Kui valge siid on raami peale tõmmatud ja pintsel värvi sisse pistetud, siis on kõik võimalik. Hakkame maalima kihtkihilt üsna arhailises tehnikas kuuma vahaga. Ja see on võimalus liikuda oma kujutluste piiritutel väljadel ja saavutada täiesti huvitavaid ja kauneid tulemusi. Siidimaal sellisel moel ei eelda mitte mingisuguseid varasemaid kunstikogemusi. Igaüks saab hakkama. Seda kõike on võimalik kogeda Salevere Salumäe loovpojas. See on Matsalu oma imelise looduse, lindude ja loomadega. See on väga meeldiv keskkond, suurepärased kaaslased, hoolitsev perenaine, mõnus ööbimine, hea toit, kõik tingimused, et lülitada ennast argirutiinist välja ja nautida näiteks ühte nädalavahetust.